Taga-probinsya lang makarelate nito. Serpo, ang ira sumat, pinaka-longest na wild snake kabugos nga kalibutan, ira na na-detect kung hain ini matatagi. Maaram ba ka mo? For your information, aadto ini harani nila din aton. Ang butpira ka oras itong flight hiningad to. Aadto ha Indonesia, particular na ha Sulawesi, Indonesia. Dito matatadaan ang the longest wild snake habugos nga kalibutan. May ngaran pa ito, ira pa gimbunyagan. Diri gimbunyagan nga asin may pabindita. Ira na gingaranan. Ayun. Gingaranan ini nga sawa or ini nga klaseng halas, pinakahalabang nga hala. RPN.